Halo teman-teman, sekarang aku mau buka slime. Pertama kita siapin tempatnya dulu ya. Sudah? Sekarang kita siapin slime-nya. Waduh. Ini wadahnya aku dapat dari slime aku yang bekas. Wadahnya. Terus slime-nya ini aku bikin sendiri. Oh, dia lengket. Lengket tapi nggak terlalu biasa gitu loh. Lucu teman-teman. Ini aku kasih tahu. Bagus kan teman-teman? Enak banget. Bagus banget teman-teman. Keren. Slime-nya bagus. Jadi di sini aku buatnya ada mutiara kecil. Bagus enggak teman-teman? Kalau bagus komen ya. Nih. Slime-nya. Tuh wadah slime-nya. Wow, ini wow banget. Wow. Bagus banget teman-teman. Ini aku maininnya di kamar aku sendiri. Bagus. Aku pengen buat balon deh teman-teman. Thumbnail. Wow, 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 wow. Wow. Wow, lengket. Dengerin ya bunyinya. Aku mainin, kalian dengerin. Bagus banget teman-teman. Aduh.
iya, ini aku buat sendiri loh ya. Keren banget kan slime aku. Au, au. Ih. Dengerin deh teman-teman suaranya. Maaf teman-teman, tadi ada adik aku datang. Keren teman-teman. Bagus. Oh. Wow, teman-teman. Halo kamera di atas. Aduh. Halo kamera di atas. Ini slimeku. Aduh. Hampir aja jatuh. Ini dari kamera di atas ya. Ini slimeku. Maaf ada jari tadi. Jari kameramen. Keren. Wow. Sebenarnya orang-orang yang ada di rumahku itu udah pergi semua, nggak tahu kemana sih, katanya sih kemana gitu. Makanya aku ini ngerekam sendiri. Jadi yang aku bilang maaf ada jari kameramen itu jari aku sendiri gitu. Kalian komen ya ini bagus atau enggak. Oh ya, aku niup balonnya tadi bibirku kayak gini. Gitu. Jadi nggak kemakan. Ini ditekan bolong.
Keren banget. Juga kan? Ingat ya. Kedengeran gak sih? Tadi itu gede. Gak kerasa sama sekali, soalnya kan aku oh iya, ada balon kecil. Kalau kalian habis main slime terus kalian makan gak cuci tangan, hati-hati ya, karena ini tuh beracun. Kalau kalian misalnya habis main slime langsung kalian makan, kan bekas main slime, itu nggak boleh. Aku nggak marah kok, aku cuma bilangin contoh. Tuh bolong. Ada slime nempel di sini. Ada nggak sih guys? Ada ya guys. Nanti aku cuci mulutku. Duh, gimana sih guys? Sulit banget teman-teman. Teman-teman, coba yuk kita buat balon. Ada. Ya udah teman-teman, dadah. Dan ini slime-nya itu karena dia lengket, agak lengket sih ya, dia itu jarang berkurang, jadi dia itu selalu penuh. Nempel enggak sih? Enggak. Kok enggak kelihatan kalau di kamera? Aku nata ini dulu ya, baru aku tutup. Lihat. Atau aku masih kecil guys. Kita ukur, kadang-kadang ini bisa kebuka sendiri. Dadah. Dadah teman-teman. Selamat menonton videoku yang lain-lainnya ya. Kalau kalian belum nonton videoku yang lain-lain, kalian klik aja like, subscribe, dan bunyikan lonceng. Jangan lupa jempol. Oke, supaya kalian tidak ketinggalan, itu syaratnya. Bye-bye.